Tassanilu aamma Inuit Ataqatigiit pisassiissutit piffissaliaanngitsuujunnaartillugit ukiut 15-it qaangiukkaangata utertinneqarsinnaanissaanik qineqqusaaruteqarput. IA-miillu siunnersuutigineqartoq KNAPK-mit Sulisitsisuniillu ilassilluarneqarpoq. Kinguaariit paarlakaannissaannut aamma tassuunakkut periarfissinneqarpoq pitsaanerusumik. Ukiut tallimaannarni killeqartumik inunnik imaat paarlakaattussaasunik nassaarniarneq pilerinanngilluinnaqqissaarami. Nunatsinni pitsaasumik imaluunniit pitsaanngitsumik inooriaaseqarneq qanoq ittuunersoq pillugu ilisimatuussutsikkut misissuisoqaleruttornera pillugu aamma nutaarsiassiisaagut marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Ikiaroornartumik annertuumik eqqussuinermut suliami pasisat marluk allakkerivimmi sulisuunertik atornerlullugu eqqussuisimasutut unnerluunneqarput. Taakku ikiaroornartumik eqqussuinermi qitiullutik inissisimasutut pasineqarput. Angutit arfinillit arnarlu ataaseq ikiaroornartumik hashimik minnerpaamik 63,5 kiilunik anngiortumik nunatsinnut ukiut marluk ingerlanerini eqqussuisimasutut unnerluutigineqarnerat eqqartuussivimmi suliarineqartussanngortoq sapaatip akunnera kingulleq oqaluttuaraarput. Juli 2015-imiit siorna 2017-ip aasaaneranut eqqussuisimasutut unnerluutigineqarput. Unnerluussummilu atuarneqarsinnaavoq Danmarkimiit poortukkanik ikiaroornartunik imaqartunik nassiussisarnerit 14-iusut. Taakkunani amerlanersaat pisiniarfiit pingasuniit allakkerivittalinnit nassiunneqarsimaneragaapput. Poortukkallu nunatsinnut apuukkaangata allakkerivimmi sulisut poortukkat tigusarsimavaat. Taamaalilluni allakkerivimmi sulisut eqqussuinermi qitiusumik inissisimasutut pasineqartut unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinni ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuineq annertuumik ajornartorsiutaasoq Tele-Postimiit nassuerutigineqarpoq. Tamannalu iliuuseqarfiginiarlugu oqaatigaat. Tele-Postip allakkerivia aqqutigalugu ikiaroornartut hashit eqqussorneqartut unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq. Sulisullu ilaasa ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuisarnerat ajornartorsiutaasoq Tele-Postimi qullersanit nassuerutigineqarpoq. Tassa ajoraluartumik ilisimaneqarpoq ajornartorsiut una annertoorujussuusoq nunatsinni aamma suliaq una, unaqqissaaq oqaaseqarfigisinnaanngilara politiit ingerlappaat eqqartuussivikkut ingerlanneqarpoq. Kisianni tapersiiniarsarivugut, tapersersuiniarsarivugut suliamut tassuunga pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu. Angutit marluk allakkerivimmi sulinertik tunngavigalugu piffissani marlunni poortukkat ikiaroornartumik imaqartut Danmarkimiit nassiussat Nuummi Tele-Postip allakkeriviani tigusarsimagaat unnerluussummi allaqqavoq. Ikiaroornartorlu tuniniarnissaa siunertaasimasoq. Eqqartuussivimmi suliaq ataasinngorpat aprilip 16-ianni ingerlanneqalersumut unnerluussummi tamanna saqqummiunneqarpoq. Poortukkatigut ikiaroornartunik anngiortumik eqqussuineq takornartaanngilaq. 2015-imi kingullermik tusagassiutitigut saqqummiunneqarpoq angutit marluk Tele-Postimi suliffitsik atornerlullugu ikiaroornartumik anngiortumik eqqussuisarsimasut eqqartuunneqarlutillu. Pisoqareernerisa kingorna ilikkarfigisimanngilisiuk sukaterinersi? Tassa sukaterинikuuvugut, ajoraluartumik ukiorpassuit taamatut pisoqarnikuuvoq inuiaqatitsinni. Taamaattumillu soorunalimi nutaanik iliuusissanik periusissanik ujartuiuaannarpugut. Aamma oqarsinnaavugut sulinitsinni taanna akuusorujussuuvoq, qanoq suleriaaseqarnersugut makkua pinissaat pinaveersaartinniarlugit. Angutit arfinillit arnallu ataatsip eqqartuussaanissaat ataasinngorpat pissaaq. Qulequtarisatsinnut. Inuit Ataqatigiit pisassiissutit piffissaligaanngitsuujunnaartillugit ukiut 15-it qaangiukkaangata utertinneqarsinnaanissaanik qineqqusaaruteqarput. IA-miillu siunnersuutigineqartoq KNAPK-mit Sulisitsisuniillu ilassilluarneqarpoq. Inuit Ataqatigiit pisassiissutit utertinneqarsinnaanissaannut killiliussap ukiut 15-iunissaanik siunnersuutaat KNAPK-mut Sulissitsisunullu neriuuteqalersitsivoq. Soorunami immaqa imatut oqartariaqarpoq, tassani immaqa piviusorsiorneruvoq. Piviusorsiorpalaarneruvoq. Tassanilu aamma Naalakkersuisut Killiliussap ukiut 15-iunissaanik siunnersuuteqarnermi partiip siulittaasua ataasinngormat ima tunngavilersuivoq. Soorunami inuussutissarsiornermi ingerlatsisuusut, ingerlatseqatigiiffiit, inuillu aningaasaliisartut ilisimasariaqarmassuk ukiuni ukunani aningaasarsiorsinnaavugut assersuutigalugu aalisariummik nutaamik pisiniarunik, taava aamma qularnaveeqqusersinnaasariaqarpaat tamanna. Naalakkersuisulli aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut ukiarmi saqqummiukkamikku raajarniarsinnaanermut ukiut tallimat siumut nalunaaruteqarluni atorunnaarsinneqarsinnaalernissaat siunniuppaat. Tamannalu suli Siumumi aalajangiusimaneqartoq aalisarnermut naalakkersuisuugallartoq naqissusiivoq. Pisuussutitsinni pigisassanngortitsimanermut tunngatillugu Siumut nalunaaruteqarnissamut ukiut tallimat attappugut, aamma taanna inuiaqatigiinni kinguneqanngitsumik naammassivigineqarsinnaasoq upperaarput, taamaalillunilu nutaamik aaqqissuusseqqissinnaanermut periarfissaq qaninnerusutut nammineqarsinnaasoq isigalugu taanna tunngavipput allanngortinnagu sulinitsinni ingerlaqqissuugut. Ukiulli 15-it eqqartorneqalermata Sulisitsisuni aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Qajaq Trollimilu pisortap oqiliallaatigaa. Ilaatigut kilisaatinik akilersuinissamut piffissamik sivisunerusumik periarfissiimmat. Aammali kinguaariit paarlakaannissaannut aamma tassuunakkut periarfissinneqarpoq pitsaanerusumik. Ukiut tallimaannarni killeqartumik inunnik imaat paarlakaattussaasunik nassaarniarneq pilerinanngilluinnaqqissaarami. Tamatuttaaq KNAPK-miit aalisartut oqariartuutaat tusaaniarneqartut nalilerpaat. Aalisarnermillu ingerlataqartut atugaannik ajorseriartitsinnginnissaq oqariartuutigineqarluni. Nukissaqarfiginngilarput inuutissarsiornermi aporaaffigalutigu imminut akilersinnaassusia innarlisarnissaa. Taanna mianersuuttariaqarparput inuiaqatigiit aalisarnermut nappateqartut aningaasarsiornikkut ingerlatsiviisa illersorneqarsinnaasumik ingerlanneqarnissaa taanna saneqqunneqarsinnaammat. Qaqortumi qinersisartunik ataatsimiisitsinerit unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut aallakaatinneqassaaq. Aqutsisuusallutik Malu Pedersen aamma Salumi Hansen. Kujataani sikorsuaqarnera pissutaalluni imaatigut angallanniarneq ajornakusoorpoq. Qineqqusaartussat peqataassussallu tamarmik apuunnissaat naatsorsuutigaasiuk? Tassa ualermat manna oqaatigisinnaavarput tamarmik suli tikissimanngimmat, kisianni tassa partiit nammineerlutik akisussaaffigiumaarpaat unnuk manna kikkut maani sassartitariumaarnerlugit, pissanganarpoq unnugu takussallugit kikkut maani sassarumaarnersut. Kujataani unnummut qinersisartunik ataatsimiisitsinermit suut immikkut sammineqarnissaat naatsorsuutigissavarput? Tassa ilimagisinnaavarput immaqa mittarfiit nunalerineq, savaateqarneq, angallannerlu taakku ilaatigut eqqartorneqassasut. Kisianni tassa nalusuaannarparput qinersisartuniit suut apeqqutigineqarumaarnersut, taamaammat siumoorluta oqaatigisinnaanngilarput suut eqqartorneqarumaarnersut. Tassa nammineerluta oqaatigilaareeraluarput, kisianni Kujataani ilisimavarput angallanneq annertuumik oqallisaasartoq. Tamanna unnuk manna oqallisigineqarnissaa tassa naatsorsuutiginerusinnaassanerparput. Tassa ulluni makkunani Qaqortoq eqqaa aamma sikorsuaqarpoq, tassa Kujataani angallanniarnermi kinguaattoornera arlallit pipput. Taamaattumik immaqa naatsorsuutigisinnaavarput, kisianni oqaatigereerikkatsitut qinersisartut apeqqutaat aallaaviujumaarput. Tassa akunnerit pingasut aallakaatitsissaasi. Kujataani innuttaasut apeqquteqarusuttut qanoq iliorsinnaappat? Tassa Qaqortumiittut maanga Qaqortup timersortarfissuanukarsinnaapput apeqquteqarusukkunik, uangalu apeqquteqartunik najuukkumaarpunga. Qujanaq paasissutissiisinnaagassi, aallakaatitsilluarisilu. Y se clasifica por primera vez en la historia a un juego olímpico. Amerikap nunavittaani pissartanngorniunnerit Pan Amimik taaguuteqartumi Nuummi juunimi ingerlanneqartussami nunat 12 peqataasussat piareertut nunani tamalaani assammik arsartartut kattuffiannit IHF-imit nalunaarutigineqarpoq. Pan Amertoqarnerani juunip 16-ianniit 24-anut Nuummi ingerlanneqartussami nunat peqataasussat kalaallit saniatigut tassaapput Cuba, Canada, Puerto Rico, Uruguay, Peru, Paraguay, Guatemala, Colombia, Chile, Brasilia aamma Argentina. Groenlandia que pierde la pelota, recupera Guatemala, Garrido, la pelota que llega para Herrera, llegará el lanzamiento. Unamminngaatsiartoqassagunarporlu nunammi pitsaanerat pingasut nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnernut ukiup tulliata aallartinnerani Danmarkimi Tysklandimilu ingerlanneqartussanut anngutissapput. 45-23-mik kalaallit ajugaapput. Partiit assigiinngitsut Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut atatillugu qinersisartunut Nuummi Kofoeds Skolemi aprilip ulluisa 11-ani ataatsimiisinneqassapput. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut ikinnerpaamik 878-iusut Naalakkersuisut kisitsisaataasa 2017-imeersup takutippaat. Angerlarsimaffeqanngitsut inuuniarnikkullu ajornartorsiortut Inatsisartunut qineqqusaarnermi oqariartorsinnaanissaat periarfissinniarlugit qinersisartunik Nuummi Kofoeds Skolemik ataatsimiisitsisoqarniarpoq. Qinigassanngortittut isummaminnik sivikitsuinnarmik saqqummiussinissamut periarfissinneqassapput. Taamatut ataatsimiisitsisoqarnerata allaanerusumik ingerlanneqarnissaa pilersaarutaammat. Inuit Ataqatigiit pisussami aaqqissuisuupput. Upernaap ilisarnaatigilluinnagaasa ilaat tassa nipisaat Kujataani Ikerasassuarmiit Qarsaalik tikillugu ullumikkumiit aalisarneqarsinnaalertut Namminersorlutik Oqartussat nalunaaruteqarpoq. Kitaanut pisassiissutigineqartut katillugit 1300 tonsiupput. Taakku sumiiffinni aqutsiveqarfinni arfineq-marluusuni aalisarneqarsinnaapput. Aqutsiveqarfinni ulloq tunisiffigineqarsinnaasoq maajip 23-anut killeqarpoq, pisassiissutigineqartut nungoreersimanngippata. Pisassiissutigineqartut nunguppata nalunaarutigineqassaaq. Aqutsiveqarfinni pisassiissutit nungunneqanngitsut aqutsiveqarfinni allani aalisarneqarsinnaanngussapput. Nunatsinni pitsaasumik imaluunniit pitsaanngitsumik inooriaaseqarneq qanoq ittuunersoq inooriaaseq pillugu Aalborgip Universitetiani ilisimatusartup soraarummeerutissamisut allaaserisaqarnissamini paasisassarsiorfigaa. Pitsaasumik pitsaanngitsumilluunniit inooriaaseqarneq qanoq innersoq pillugu ilisimatusartup innuttaasunik apersuinini Kujataani aallarteqqammerpaa. Jaanit. Nunatsinni inooriaaseq pitsaasoq pitsaanngitsorlu qanoq ittuunersut pillugit niuernermik ilinniagaqartoq apersorneqartussanut ilaavoq. Pitsaasumik inooriaaseqassagaanni qanoq ittuusariaqarnersoq ima takorluugaqarpoq. Suliffeqarneq soorlu imminut iluamik ajunngitsumik inuulluni. Ja. Inooriaaserlu pitsaanngitsoq ima oqaasertassaqartippaa. Suliffeqarnani asuli ineerujoorluni. Amerlaqaat atugarissaarluartut taavalu atugarissaarluanngitsut. Ja. Naja Karina Steenholdt inooriaaseq pillugu Aalborgip Universitetiani ilisimatusarnerminut atatillugu nunatsinni inooriaaseq soraarummeerutissamisut atatillugu paasisassarsiorpoq. Jamen, jeg synes, det er interessant at finde ud af, hvad er det, der giver et godt liv i Grønland. Kalaallit Nunaanni inooriaaseq pitsaasuutinniaraanni qanoq ikiortoqartariaqarnersoq paasissallugu soqutiginartuusoq isumaqarpunga. Tamannalu nunatta massakkut inissisimaneranut atatillugu paasisaqarfigilluassallugu tulluartuusoraa. Hvad er det, grønlænderne synes, at livskvalitet er? Inuunermi naleqartitat suunersut pillugit kalaallit qanoq isummersortarnersut Massakkummi namminiilivinnissaq Danmarkimiillu avissaarnissaq oqaluuserineqartaqaaq nunattalu qanoq ittuunissaa pillugu naleqartitat suunersut paasisaqarfigilluassallugit pisariaqarpoq. Innuttaasunik apersuinerit siullermik Kujataani ingerlanneqartussat ippassaq aallartipput. Kikkulluunniit piumasut 18-iniit 40 tikillugit ukiullit apersorneqarsinnaallutik. Så jeg vil for eksempel stille dem spørgsmål om, hvad er et godt liv for dig? Assersuutigalugu inuuneq pitsaasoq qanoq ittuunersoq, inuunerlu pitsaanngitsoq qanoq ittuusoqarnersoq pillugit apersuisaqattaartussaavunga. Apeqqutit aamma allat atugarissaarnermut atugarissaannginnermulluunniit attuumassuteqartut tikinneqanngitsoornavianngillat. Jeg vil også spørge dem for eksempel om, hvad får dig til at føle dig rig? Susoqaraangat pissaqarluartutut misigisoqartarnersoq imaluunniit qanoq ilinikkut piituusutut misigisoqartarnersoq kiisalu toqqissisimanermut toqqissisimannginnermulluunniit tunngasunik aamma apersuisussaavunga. Inooriaaseq pillugu Ilisimatusartup soraarummeerutissatut allaaserisassani politikkerit atorluarsinnaajumaaraat isumaqarpoq. Det er sådan nogle parametre, som man kan bruge i politisk planlægning. Qanoq inissisimasoqarnera taamaalilluni uuttortarneqarsinnaavoq politikkikkut pilersaarusiornermut atorneqarsinnaalluni. Tamannalu anguniakkat annersaraat. Tamakkualimut aamma paasissallugit niuernermik ilinniaqartup soqutiginartoqartippaa. Taamaattukkulu ilisimasaqarfiginngilakka. Kisianni immaqa amerlanerpaat atugarissaarluarpunga. Jeg tænker mig at blive selvstændig. Nunatsinni inooriaaseq pillugu Ilisimatusartup Kujataani apersuereeruni avannarparterluni apersuinissaminut aamma pilersaaruteqarpoq. Indonesiami inuit immiugartorlutik aprilimi toqusut amerleqqipput. Tassalu qaammat una inuit 76 immiugartoreerlutik toqusut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Sikalingkami inuit hunnorujungajaat napparsimavimmut unitsinneqartariaqarsimapput. Napparsimavillu inissaarummat uninngasut napparsimavinnut allanut innersuunneqartariaqartalersimasut napparsimavimmi pisortaq nassuiaavoq. Indonesia muslimeqarfiusut nunarsuarmi inuttunersaraat. Naallu imigassat aalakoornartullit inerteqqutaanngikkaluartut innuttaasut atuinnginnissaat kaammattuutigineqarpoq. Indonesiamilu imigassanut aalakoornartulinnut akileraarutit qaffasipput. Kingunerisaanillu immiukkat piitsunut niuerutigineqartartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Japanimiu Masasu Nonaka 112-inik ukioqarpoq. Angutinilu utoqqaanersaanngormat Guinness Rekordbogimut ilanngunneqarnera ullumi nalliuttorsiutigineqarpoq. Asuorumi angerlarsimaffiani kaagisoqatigiipput utoqqaanerpaanngorneranullu uppernarsaatitut allagartaq tunniunneqarpoq. Masasu Nonaka juulip 25-ani 1905-imi inunngorpoq. Angajoqqaavi uunartumik puilasoqarfimmi akunnittarfiuteqarput. Taannalu kingornullugu ingerlassimavaa. Akunnittarfilli ernutaanit Yukomit maanna ingerlanneqarpoq. Naak utoqqaagaluaqaluni issiavik kaassuartagaq atorlugu suli angalaartartoq ilaqutaasut oqaluttuarput. Ullaallu tamaasa ullaakkorsiornermini aviisi atuartaraa TV-milu samurait pillugit isiginnaagassialiat pissanganartuliat isiginnaassallugit nuannarisarai ilaqutaasut oqaluttuarput. Japanimi arnani utoqqaanersaavoq 117-inik ukiulik Nabi Tashima. Taannalu nunarsuarmi utoqqaanerpaatut uppernarsaammik Guinness Rekordbogimit aamma allagartalerneqarumaartoq naatsorsuutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup angalanissamut aningaasaateqarfia 715.000 koruuninik agguaasimmata ilaqutariit 54 angalasussanngorput. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut tamarmik aasaanerani angalanissamut qinnuteqarnissaminnut periarfissinneqarmata qinnuteqartunit 134-usuni ilaqutariit 54 angalanissamut taperneqarput. Aalajangiinermi ilaqutariit meerartallit isertitakinnerusullu pingaartinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuup angalanissamut aningaasaateqarfiata siunertaraa innuttaasut nunatsinni nunanullu allanut angalasarnissaat aammalu sivisuumik angalasimanngitsut angalanissamut periarfissinneqarnissaat. Tassa soorunami aamma uagut taamatut periarfissiisinnaagatta ilaqutariinnut ingapoq meerartalinnik taamatut, nuannersorujussuuvoq. Aamma malittarisassaqarpugut agguaassinissatsinnut ukua pingaarnersiuissagut. Taamaattumik ukua agguaassinigut, qanoruna, tamatta isumaqatigiilluta siulersuisuninngaanniit agguaannikuuvugut. Tamakkuupput Qanoruumi unnummut takutissinnaasagut. Eqqaasitsissutigissavarput Qaqortumi qinersisartunit ataatsimiisitsineq tassuugu toqqaannartumik KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaasammat. Unnussiorluarisi.